Gaq-euq iqnyir maernmr yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali tsawrmyanr uqmov nae nuisar of luf-ur laer dawqcawq puq ma de. Muiqdui dui-ar nan tiqnan Sanqpaq Miqyaer tserdov naeqlaf-awr nae aqyuif nyir deuq nae paerya mawr jir-euq laqkhaq caer mya. Miqyaer-euq guiqlanq jaceuq ma. Miqyaer-euq tsawrmyanr maqbyav zarzir baoq haw-eu zanqsaer huiq luf-ur. Aqmeq. Haleluya. Miqyaer-euq guiqlanq jaceuq ma. Iqnan aqduimaf dzawgeuf mawf-eu Jarlif ardeuv-aq, Jaceuq sanqbof yawhuiq 3 yawzaq 2 nae 3 mae arlawq. Yawzaq tiq-anr nae gui nae dzawgeuf khawf tiqkawv mae arlawq. Aqduimaf yawzaq tiq-anr nae tiq ghaq lof-aer gui kar-eu manr Jarlif-anr ngar jeqhu gui ma arlawq. Or ထာဝရဘုရား၊ အကျွန်ုပ်၏ ရန်သူတို့သည် အလွန်တိုးပွား၍၊ အကျွန်ုပ်တစ်ဖက်၌ ထသောသူတို့သည် များကြပါ၏။ သူသည် ဘုရားသခင်ကို အမှီပြု၍ ချမ်းသာမရဟု အကျွန်ုပ်ကို ရည်ဆောင်၍ ပြောသောသူ အများရှိကြ၏။ သို့သော်လည်း၊ အို ထာဝရဘုရား၊ ကိုယ်တော်သည် အကျွန်ုပ်၏ အကွယ်အကာ ဖြစ်တော်မူ၏။ အကျွန်ုပ်၏ ဘုန်းလည်း ဖြစ်တော်မူ၏။ အကျွန်ုပ်၏ ဦးခေါင်းကို ချီကြွသောသူလည်း ဖြစ်တော်မူ၏။ Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq baqdanae yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Aqkaq gar aqduimaf tiqpov par gui-awq ma. Yawzaq 1 nae 3 arlawq. Jaceuq sanqbof yawhuiq 3, yawzaq 1 nae 3. Sanqpaq Miqyaer-or, muir-eu tsawrhaq myaq duidui mae. Ngaq-anr lavcoeq lavciv mawf-eu tsawrhaq ghawqmyani jawr-eu mae. Miqyaer maqngaeq ghae naeq-ar laer, yawfmaf ngaq-anr ja haw-eu mae. Aerkhawf, Sanqpaq Miqyaer nawr-aq, guvgar dawqtawv pijae luf-eu ngaq-euq daeqdaq duq pyeuf-eu ma. Nuima-anr ghaq biflaf-awr, muir-eu deuq-anr ghaqler-euq ma laer, Aqkaq Jarlif-anr heulof boftaq nga arlawq. Ngar nar Aqkaq Jarlif-ir khawf zmq ma. Aerkhawf ni, ngar myaqmyaq ni ma-eu Jarlif-anr gui mirnae, Aqkaq gar maqgui sheu nya-eu laer heulof ircuf ghaenya arlawq. Aerkhawf ni, Aqkaq maqnya ni ma-eu taef-aer nya-ir lof-aer nar-ir, teunav nya-eu tsawrhaq maqngeur arlawq. Aerkhawf ma-eu gar taef-aer arhu aqduimaf Aqkaq Jarlif yawoer heu maqjav lar-aq siq mirnae, ma-eu Jarlif-anr taef-aer guiqguiq-aer dzawgeuf-euq baqdanae arlawq, ma-eu Jarlif sheu-ir-euq nya arlawq. Aqjeq laer aerkhawf ni Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ma. Jarlif-euq tsawrhaw-aer ngae, Sanqpaq Miqyaer-or, jeq ngaq-anr muir-eu tsawrhaq deuq arciv-aer myaf nga jeq. Aqyuif nyir deuq-or, aqyuif nyir deuq-anr muir-eu tsawrhaq myaq mae lor. Aqyuif nyir deuq-anr gaq-eu tsawrhaq myaq dzaeq-a lor. Aqyuif nyir deuq-anr muir-eu tsawrhaq myaq dzaeq-a lor. Sanqpaq Daqwir heulof-aer aertaq nga. Heugar garkawv kawv ma heulof boftaq nga. Jaceuq sanqbof yawhuiq 3-anr garkawv kawv ma. ဒါဝိဒ်သည် သားတော် အဗရှလုံရှေ့မှာ ပြေးသောအခါ စပ်ဆိုသော ဆာလံ။ Aqyawf-euq aqli Aqbaqsaqloq laer kur-eu khoer-aq, sanqpaq geufmawf-eu baqdanae, aqyawf aqda-anr saef-eu laer tae ngae, aqyawf aqda-anr saef laer laejae ngae, Aqbaqsaqloq khoer-aq, yaer ghawqmyani sheuq-awr aqyawf aqda-anr saef-eu laer laejae luf ngae, car-euq dawqcar pyeuf mae jeq arlawq. Heugar Jaceuq sanqbof heu heulof boftaq, aqyawf-euq uqdzan arlawq heulof boftaq. Teu baqdanae Jarlif-euq tsawrhaq heulof boftaq mae arlawq. Aqyawf-anr muir-eu tsawrhaq, aqcawq tsawrjeuq khawf aqyawf-anr muir-eu lof-aer, aqyawf cawqdeuq khawf aqyawf-anr muir ghawqmya jawr-eu lof-aer, aqyawf aqli-anr keuvni aqyawf-anr muir-eu baqdanae, Daqwir dawqcar heu cartaq-euq mae arlawq. Or Aqda Miqyaer-or, or maqbyav-ir daef-eu Sanqpaq Miqyaer-or, ngaq-anr muir-eu tsawrhaq deuq arciv-aer myaq nga laer aqyawf heulof-aer cartaq-euq mae arlawq. Ngar jawrpaw maqjawr ni yawqpyawq yawq-anr jawr-eu tsawrhaq arciv-aer myaq nga laer heulof-aer cartaq-euq mae yawf arlawq. Heugar Jaceuq sanqbof yawhuiq 3 yawzaq 1-anr bae, yawzaq 2-anr nymr par boftaq nga. သူသည် aqyawf-aq Sanqpaq Miqyaer-anr ghoe-eu baqdanae nuisar maqof-a laer heulof-aer aqyawf-anr bae aermawf aermawf-aer aer-eu ghawqmyani jawr mae jeq arlawq. Sanqpaq Miqyaer-anr ghoe-eu baqdanae nuisar of maqngeur-a laer, Sanqpaq Miqyaer-anr ghoe nae nuisar maqof-a laer heulof-aer aer-eu ghawqmya jawr mae laer aer mae arlawq. Daqwir-euq daefzir-anr arlawq, heulof-aer jabu jadoer ghawqmya jawr mae jeq. Aqyuif nyir deuq-or, aqyuif nyir-anr jir jabu jadoer-eu jawr mae lor. Aer doer-eu jawr mae lor. Aqdui maqgaq gar jabu jadoer-eu jawrluf mae lor. Arlawq, ngaq-euq daefzir-anr nar jawrluf mae arlawq. Tiqpov tiqnav awr Daqwir-euq daefzir-anr dur nya laer aerkhawf, Daqwir lof-aer tsawrmyanr dov-awr, Daqwir lof-aer huiqle gorle nyale bymrle aermawf-eu nmr maqngeur. Miqyaer-euq zaq yawqghaq navluf-anr muir-eu tsawrhaq jawr mae arlawq. Miqyaer-euq zaq yawqghaq navluf-anr muir-eu tsawrhaq jawr mae. Yawqha artiv-anr yawqha muir-eu tsawrhaq jawr mae arlawq. Khaeq aerkhawf yawzaq smr-anr bae haw ngae, uqshoe yawzaq tiq hawr nyiq-anr aer ghae-euq naeq-aer tiqpawf maqdur ler arlawq. Yawzaq tiq hawr nyiq-anr nar, Sanqpaq Miqyaer-or, ngaq-anr muir-eu tsawrhaq arcaev jawr nga jeq. Ngar jawrpaw pyawq-eu tsawrhaq maqngeur, aqcawq jawrpaw muir-eu tsawrhaq deuq jawrpaw pyawq-anr pyawq-eu tsawrhaq, banr-eu tsawrhaq ghawqmyani jawr nga laer aer-eu mae arlawq. Aqyawf-anr bae heulof-aer jadoe maeqjeq-awr teughaq Miqyaer-anr ghoe ngae aqjeq nuisar maqghof-ar nawq laer arlawq. Heulof-aer jabu jadoe ghawqmya jawr mae jeq. Aerkhawf, Sanqpaq Miqyaer-or, nawr-aq ngaq-anr hawpir-eu, ngaq-anr hawlanr-eu yawsanr ma laer aernaeq-euq mae arlawq. Ngaq-anr daeqkaq-eu daeqdaq duq pyeuf ma laer Sanqpaq Miqyaer-aq, aqcawq nawr-ir aqkawq-aer kav ဖြစ်တော်မူ၏ arlawq. Heulof-aer aertaq-euq mae. Aqcawq nawr-ir ဘုန်းလည်း ဖြစ်တော်မူ၏. Sanqpaq Miqyaer-or, nawr-aq ngaq-euq yawshaef khanqsaer ma. Sanqpaq Miqyaer-or, nawr-aq ngaq-euq yawshaef khanqsaer ma. Aqcawq aqjeq laer jadoer khawf, Sanqpaq Miqyaer-or, nawr-aq ngaq-anr hawlanr-eu, ngaq-anr daeqdaq-eu daeqdaq duq pyeuf ma. Ngaq-anr hawlanr-eu ghaq pyeuf ma. Nawr-aq ngaq-euq yawshaef khanqsaer ma, Sanqpaq Miqyaer-or. Aqcawq ngaq-anr aqjeq laer muir khawf, aqcawq ngaq-anr aqjeq laer jadoer khawf, aqcawq ngar jawrpaw maqbanr ni muir-eu deuq jawrpaw taef-aer banr khawf, nawr tiq ghaq taef-aer ngaq-euq ghaq ghoe duq ghaq shar duq ma laer, nawr-aq ngaq-anr hawpyav-eu yawsanr ma laer, nawr-aq ngaq-euq daeqdaq duq yawsanr ma laer, nawr-aq ngaq-euq yawshaef khanqsaer ma laer, arlawq, ngaq-euq khanqsaer ma laer nawr-aq laer, Miqyaer-anr heulof-aer jaceuq taq-euq mae. Aqcawq nawr-ir uvganr ghof ciqcawv dawq duq laer ဖြစ်တော်မူ၏. Ngaq-euq uqduq-anr ciq-uiq ciqgor-eu yawsanr khawf nawr mae laer heulof-aer jaceuq taq-euq mae. Gaq-euq nyir deuq-or, aqduimaf jawrduq-eu tsanr aqduimaf sharnoeq-awr kar-euq Jarlif heudeuq bae, aqdui daefzir-anr muir-eu tsawrhaq teunav jawr, bi-eu tsawrhaq teunav jawr, arlawq, aqdui-anr taevkaer-eu, aqdui-anr lavpyav-eu, aqdui-anr lavshaq-eu, lavzanq-eu, laejae-eu heumyavni jawr-eu maeqshi, arnyaf Miqyaer-anr ghoe-eu, ghoe coer-eu, Miqyaer-anr taqhuiq taqmanr mawf-eu nuima anr mya lor. Miqyaer-anr jaceuq mawf-eu nuima anrlar mya lor. Muir-eu tsawrhaq ghawqmyani jawr ngae, aqcawq arnyaf-anr jabu jadoer lar ngae, aqcawq arnyaf-anr lavshaq lavzanq laejae lar ngae, or, aqcawq aqjeq laer muir khawf ngir, aqcawq ngaq-anr aqjeq laer jabu khawf ngir, Sanqpaq Miqyaer-or, nawr-aq ngaq-euq daeqdaq duq ma laer, ngaq-euq awrshawr duq ma laer, ngaq-euq khanqsaer khawf nawr ma laer, ngaq-anr ciq-uiq ciqgor khawf nawr mae laer, Sanqpaq Miqyaer-or laer, Miqyaer-anr jaceuq nya-eu daefzir pyeufnya paq ghae mya lor. Muir-eu tsawrhaq deuq aqdui-anr jawr ngae, muir-eu tsawrhaq deuq aqdui-euq tiqjawq jawrluf ngae, arnyaf Miqyaer-anr jaceuq nya-eu daefzir pyeuf paq ghae mya lor laer, aqdui daefzir lafkhoer sharnoeq sharsawr tserpav bipaf-awr nae yawdaef daef kar-eu. Aqduimaf ghaq yurgeuf-eu noeqtaq duq-aq, muir-eu tsawrhaq aqdui-euq tiqjawq jawrluf khawf ngir, aqdui-euq ghaq ghoe duq-aq Sanqpaq Miqyaer ma. Aqdui-euq khanqsaer-aq Sanqpaq Miqyaer ma. Aqdui-anr ciq-uiq ciqgor nae guiqlanq bif-eu-aq Sanqpaq Miqyaer ma laer tiqghaq lof-aer aqduimaf ghaq yur-awr nae yawdaef daef kar-eu. Aqmeq. Yagaq yawqghaq nav-euq daefzir khoertav Sanqpaq Miqyaer guiqlanq bif-awr sheuqghae bosav luf-ur. Aqmeq.